Helo, a chroeso'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer TGAU Mathemateg. Byddwn ni yn canolbwyntio yn y fideo yma ar tebygolrwydd ac yn benodol tebygolrwydd cwestiynau sydd yn ymddangos yn yr rhain uwch. Okay? Felly rhai dim gymleth, ond rhai felly sydd yn gofyn am fwy o fanylder. Okay? Reit, felly, i ddechrau. Beth dylech chi wybod yn byti tebygolrwydd i ddechrau? So, pethau sylfaenol. Felly, yn amlwg, dylai bod chi'n gwybod beth yw geirfa tebygolrwydd. So, teg, siawns teg, sicr, tebygol, anebygol ac amosib. Bod y raddfa tebygolrwydd yn ymestyn o 0 i 1. 0 yw amosib, 1 yw sicr, bendant yn mynd i ddigwydd. Bod tebygolrwyddau yn gallu cael ei mynegu fel ffracsiynau, digolio neu canrannau. Okay? Ffracsiynau ni'n delio mwyaf gyda yn y rhain uwch. Okay? A wedyn cofiwch, mae 1 yw cyfanswm tebygolrwydd, holl ganlyniadau posib ar brawf. Iawn? Felly, y testunau sydd yn ymddangos yn y haen uwch a'r haen sylfaenol. Felly mae rhain yn cwestiynau haen sylfaenol. Okay? Felly, geirfa graddfa tebygolrwydd. Ysgrifennu tebygolrwydd digwyddiad, aml dy cymharol, nifer disgwyliedig, rheol ac a rheol neu, diagramau gofod sampl, diagramau cynghennog. Mae rhain i gyd yn gallu ymddangos ar y haen sylfaenol, felly dyw rhain ddim yn cwestiynau bydd yn ymddangos ar, wel, fel cwestiynau olaf y haen uwch, achos maen nhw yn cwestiynau dim rhwydd, okay, ond maen nhw yn rhwyddach na rhai chi'n cael yn yr un haen uwch. Okay, felly beth sydd yn, wel, cyn bod ni'n mynd mlaen i edrych yno beth sydd yn yr un haen uwch, jyst edrychwn ni fan hyn arno digwyddiadau annibynnol, cyd-anghymhwysol a dibynnol, a bod ni'n gwybod y gwahaniaeth rhwngddyn nhw. Felly digwyddiadau annibynnol, mae 2 ddigwyddiad yn annibynnol os nad yw canlyniad y digwyddiad cyntaf yn effeithio ar ganlyniad yr ail ddigwyddiad. Iawn? So, dychmygwch bod chi'n taflu y coen, okay, darn arian. Mae tebygolrwydd bod chi'n cael pen, okay, heads, wrth daflu darn arian, a'r tebygolrwydd o cael 4 wrth rolio dis, dyw'r beth i chi'n cael ar y darn arian ddim yn effeithio ar y dis. Felly mae canlyniadau hyn, okay, maen nhw'n ddigwyddiadau annibynnol, dyn nhw ddim yn effeithio ar ei gilydd, a na beth yw digwyddiadau annibynnol. Digwyddiadau cyd-anghymhwysol, mae 2 ddigwyddiad yn gyd-anghymhwysol, okay, mutually exclusive, os nad ydyn nhw'n gallu digwydd yr un pryd. Felly, mae tebygolrwydd o gael 6 wrth rolio dis a cael 5 wrth rolio dis. Wel, yn amlwg, chi'n ffili cael 2 a 5 wrth rolio dis. Chi dim ond yn gallu cael 2, neu chi'n gallu cael 5. Felly, mae rhain yn digwyddiadau cyd-anghymhwysol. Okay? A wedyn, y digwyddiadau dibynnol yma, hwn sydd yn neud y gwaith yn gwaith haen uwch. Okay? Digwyddiadau dibynnol, yn amlwg mae cliw yn yr enw. Mae'r 2 ddigwyddiad yn ddibynnol os yw canlyniad y digwyddiad cyntaf yn effeithio ar tebygolrwydd yr ail un. Okay? So os bod rhywbeth yn digwydd yn yr un cyntaf a mae'n gallu effeithio yn yr ail un, maen nhw yn ddibynnol. Okay? Felly dychmygwch bod chi'n tynnu pêl mas o bag a bod chi ddim yn dychwelyd y pêl na a wedyn yn tynnu pêl arall, wel mae'r tebygolrwydd yn newid achos chi wedi mynd â un pêl yn barod. Okay? Reit, felly mae 'da fi digwyddiadau fan hyn, gwahanol, a felly cymerwch felly bach o amser jyst i meddwl, ydy rhain yn annibynnol, dibynnol neu gyd-anghymhwysol. Okay? Mae darn arian teg yn cael ei taflu, a wedyn mae dis teg yn cael ei rolio. Tebygolrwydd gael pen a 4. Mae hwnna yn annibynnol. Okay? Dyw beth i chi'n cael ar y darn arian ddim yn mynd i effeithio arno beth chi'n cael ar y dis. Mae troellwr a 4 sector cyfartal A, B, C, D. Mae'n cael ei droi ddwywaith y tebygolrwydd o gael 4 dwywaith. O gael, dim 4, a dwywaith. Wel fyna, mae hwnna'n gofod bod yn annibynnol achos chi'n troi e dwywaith, dyw beth i chi'n cael y tro cynta ddim yn mynd i effeithio beth chi'n cael ar yr ail un. Okay? Felly, annibynnol yw hwnna. Mae bag yn cynnwys 5 pêl coch a 3 pêl las. Mae pêl yn cael ei dynnu heb ei dychwelyd ac yna mae pêl arall yn cael ei dynnu. Beth yw tebygolrwydd o dynnu 2 pêl coch? Reit, achos bod rhain ddim yn cael ei dychwelyd, mae hwn yn digwyddiad
dibynnol. Okay? Achos mae be chi'n cael gyntaf mynd i effeithio be chi'n cael yr ail tro. Okay? Wrth rolio dis unwaith, y tebygolrwydd o gael rhif sy'n llai na 3 a cael 6. Ydych chi'n gallu cael rhif sy'n llai na 3 a cael 6 yr un pryd? Nac ydych. Mae hwn yn cyd angenhwysol. Okay? Achos chi'n goffod cael rhif sy'n llai na 3 neu rhif 6. A wedyn o'r un ola, mae dec o cardiau safonol 52 o gardiau. Mae 2 gerdyn yn cael ei dynnu heb ei dychwelyd. Beth yw tebygolrwydd bod y ddwy gardyn yn frenin? Felly chi'n tynnu un mas, chi ddim yn rhoi yn ôl, a chi'n tynnu'n arall. Wel, mae hwnna yn dibynnol, achos dyw cardiau ddim yn cael ei rhoi yn ôl. Okay? Felly mae'n bwysig bod ni'n gwybod beth yw'r gwahaniaeth rhwng rhai anibynnol a dibynnol. A un peth pwysig arall, mae'n bwysig bod ni'n gallu adnabod pryd mae angen defnyddio rheol ac a rheol neu. Felly rheol ac, okay, ni'n defnyddio rheol ac pan ni'n cyfrifo digwyddiadau sy'n gallu digwydd yr un bryd. Felly rheol ac yw'r rheol llosi. Chi'n defnyddio hwnna pan mae angen rhywbeth a rhywbeth. Okay, so yn lle'r a yna chi'n rhoi llosi. Rheol neu wedyn, pan mae'r digwyddiadau yn cyd angenhwysol. Okay? Felly pan mae'r digwyddiadau yn wahanol, be mae rhaid chi'n neud yw, os bod rhywbeth yn goffod digwydd neu bod rhywbeth arall, chi'n adio nhw. Okay? Felly mae'r a a'r neu na yn helpu chi i weld beth un nhw. Okay? Felly digwyddiadau dibynnol, beth rhain sydd yn aml yn ymddangos yn yr rhain uwch. Okay? A felly, newn ni edrych arno enghraifft nawr. Reit, mae bag yn cynnwys 10 pel. Mae 5 o'r pel i'n lliw glas, mae 4 o'r pel i'n lliw goch, ac mae 1 pel yn lliw gwyrth. Iawn, mae 10 pel dyn ni. Mae rhywun yn dewis 3 pel ar hap, un ar y tro, heb ei roi yn ôl. Okay? Felly mae heb roi nhw'n ôl na yn bwysig. Dyw'r pel i ddim yn cael ei roi nôl. Iawn? Felly mae hwn yn ddigwyddiad dibynnol. Mae rhaid i chi ddangos eich hollwedd cyfrifo gyda'r cwestiynau dilynol. Okay? Felly, cofiwch bod chi wastad yn dangos gwaith cyfrifo chi gyda tebygolrwydd. Cyfrifwch y tebygolrwydd bod y bel cyntaf yn lliw glas, yr ail bel yn lliw coch, a'r trydydd bel yn lliw gwyrth. Felly, i ni moyn y tebygolrwydd o cael pel lliw glas, wedyn pel lliw coch, a wedyn gwyrth. Okay? Right. Pel lliw glas. Reit, wel, y tebygolrwydd y cael glas y tro gyntaf, felly mae 10 pel dy chi. Okay? Mae 5 o'n nhw'n las, felly y tebygolrwydd y cael glas y tro gyntaf yw 5 allan o, wel, faint o beli sydd yn y bag? 10. Okay? A ni moyn y tebygolrwydd o cael glas, a wedyn coch, so a, ni'n lluosi. Reit, tebygolrwydd y cael coch, so mae 4 pel coch yn y bag. Ni'n amlwg wedi dewis un pel yn barod. Felly faint o beli sydd ar ôl yn y bag? Mae yna 9 dyn ni. Okay? A wedyn ni moyn gwyrth, so a to, ni'n lluosi. Gwyrdd, mae yna un pel gwyrdd. Cofiwch, chi wedi dewis pel glas mas, chi wedi dewis un coch. Mae yna 2 bel yn llai nawr yn y bag. Felly faint sydd ar ôl? Mae yna 8 ar ôl. Okay? A dyna beth i ni moyn. Mae 3 pel yn cael ei dewis, felly be ni'n mynd i wneud yw llosi'r top, llosi'r gwylod. Llosi top, chi'n cael 5, llosi dy 4, 20, llosi dy 1, felly 20 yw'r top. Rhannu gyda 10, llosi gyda 9, yw 90, llosi gyda 8, 90, llosi gyda 8 yw 720. A dyna y gwylod. Okay? 20 mas o 720. Does dim angen i chi symleiddio'r ffracsiynau pan i chi yn delio gyda tebygolrwydd fel arfer, okay? Oni bai bod y cwestiwn yn gofyn i chi wneud. Felly, fi ddim yn mynd i symleiddio fe, rhaid gofyn bod fi'n wneud camgymeriad arall. Okay? Reit, hwnna yw'n ateb ni. Felly, byddwch yn ofalus, mae gwylod yn newid hefyd. Okay? Ba, cyfrifwch y tebygolrwydd bod y tair pel yr un lliw. So, i ni moyn y tebygolrwydd a bod y tair pel yr un lliw. Felly, ystyriwch nawr beth yw'r digwyddiadau gallai digwydd. Okay? Gallech chi cael bod ni tebygolrwydd o cael glas yn dylan gyntaf, wedyn glas eto, a wedyn glas eto. Felly, dyna un digwyddiad gallai digwydd.
Gallwn ni hefyd gael y tebygolrwydd bod allwn ni gael coch, coch a coch yn dod lan. Okay, so mae hwnna yn digwyddiad arall. Gallen ni hefyd, wel, gwyrdd, gwyrdd a gwyrdd. Ydyn ni'n mynd i gallu cael gwyrdd, gwyrdd a gwyrdd? Nadyn. Okay? Achos dim ond un pêl gwyrdd sydd. So mae'n amosib i 3 pêl gwyrdd ddod. Felly byddwn ni'n gwybod bod hwnna yn 0. Okay? Reit. Felly rhain yw'r digwyddiadau gallai digwydd, bod ni'n cael glas, glas a glas, neu coch, coch a coch. Felly, gan fod rhaina'n 2 ddigwyddiad wahanol, okay, gallwn ni gael glas, glas a glas, neu coch, coch a coch, neu gwyrdd, gwyrdd a gwyrdd, ond dyw hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. Achos bod ni un digwyddiad a digwyddiad arall, okay, mae'r 2 ddigwyddiad yn wahanol, felly beth sy'n angen i wneud yw adio rheina wedyn gyda'i gilydd. Felly fi'n mynd i weithio mas y tebygolrwydd nawr ac o glas, glas a glas. Felly mae 5 pêl glas. Felly glas tro gyntaf yw 5 dros 10. Llosi wedyn, achos fi mae'n glas a glas. Rhaid, fi wedi dewis un pêl glas, felly mae 4 ar ôl. Sawl pêl bydd yn y bag? Bydd 9 dyn ni. Llosi gyda, fi wedi dewis un pêl glas arall, felly mae yna 3 ar ôl yn y bag. Dros 8. Okay? Felly 5, llosi gyda 4, llosi gyda 3. Llosi'r top yna, 5, llosi gyda 4, llosi gyda 3, yw 60. Mas o 720. Felly dyna tebygolrwydd cael glas, glas a glas. Coch, coch a coch nesa. Mae gyda ni 4 pêl coch. Mas o 10 i ddechrau. Ni wedi dewis un yno, felly mae 3 dyn ni. Mas o 9, llosi gyda 2. Mas o 8. 4 llosi gyda 3 yw 12. Llosi gyda 2 yw 24. Mas o 720. Ni'n gwybod yn barod bod y tebygolrwydd yn cael gwyrdd, gwyrdd a gwyrdd yn 0. Felly, rhain yw'r digwyddiadau gallwn ni gael. Y 60 mas o 720, neu y 24 dros y 720. Gan fod rhain yn 2 ddigwyddiad gwahanol, be ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i adio'r rhaina gyda'i gilydd. Okay? Mae hwnna wedyn yn mynd i rhoi yr ateb i ni. Felly 60 adio 24 yw 84 mas o 720. A dyna'r ateb yna. Okay? Felly, wedyn, cyfrifwch tebygolrwydd bod o leiaf un bêl lliw glas yn cael ei ddewis. Okay? Felly, o leiaf un bêl lliw glas, mae yna lot o ddigwyddiadau yn gallu digwydd yna. Okay? Felly, beth allwn ni gael yw, o leiaf un pêl lliw glas, wel, gallwn ni cael glas yn ymddangos y tair gwaith. So, glas, glas a glas. Gallwn ni gael bod glas yn ymddangos, wedyn bod pêl lliw, wel, neu rhoi arall lawr ac arall. Ond gallwch chi hefyd cael bod lliw pêl arall yn dlan, bod glas yn dlan, a bod arall yn dlan. Gallwch chi hefyd cael hwn, ffordd arall rownd, bod coch neu gwyrdd, wedyn bod coch neu gwyrdd, a wedyn bod glas. Okay? Felly chi wedi goffa defnyddio hwnna tair gwaith. Gallwn ni hefyd gael, o leiaf un pêl lliw glas, gallwn ni hefyd cael bod glas yn ymddangos, a bod glas yn ymddangos, a bod lliw arall yn ymddangos. Ond gallwn ni gael hwnna hefyd, ffordd arall eto. Gallwn ni gael glas, wedyn bod lliw arall, wedyn bod glas eto. Gallwn ni gael bod glas yn ymddangos, bod arall sorry'n gyntaf, wedyn glas, wedyn glas. Felly mae yna sawl digwyddiad yn gallu digwydd fyna. Okay? Os ych chi'n meddwl am ti cyfrifwch y tebygolrwydd o leiaf un pêl lliw glas yn cael ei dewis, beth yw'r gwrthwyneb hwnna yw bod dim pêl lliw glas o gwbl. Felly beth gallech chi wneud gyda cwestiwn hyn, okay, a sydd yn dull effeithiol iawn, yw wneud tynnu y tebygolrwydd o dim glas o gwbl. Okay? Felly os i ni'n meddwl am y tebygolrwydd o dim glas, felly mae hwnna'n meddwl bod chi'n cael coch neu gwyrdd, so mae 4 coch a 1 gwyrdd, felly tebygolrwydd o dim cael glas, bydde 5 dros 10, llosi gyda, chi wedi dewis un coch neu un gwyrdd, okay? So mat pwy un, mae yna 4 ar ôl, dros 9, llosi gyda 3 dros 8. Y digwyddiad yna yw 5 llosi gyda 4, llosi gyda 3, yw 60
mas o 720. Felly, os mae hwnna tebygolrwydd o dim cael glas, 60 mas o 720, mae popeth arall yn golygu bydd glas yn dod fe. Felly, os i ni'n tynnu 60 mas o 720 wrth o 1, mae hwnna'r un peth am mynd 720 tynnu 60. 720 tynnu 60 yw 660 rhannu gyda 720. Okay? A dyna'n ateb ni. Ond os i chi am ddefnyddio y ffordd hyn, mae hwnna hefyd yn iawn. Dylech chi gael yr un ateb. Okay? Felly tebygolrwydd o cael glas, glas a glas, ni wedi gweithio fy mas uwch ben, 60 mas o 720. Reit. Y tebygolrwydd o cael glas y tro gyntaf yw 5 mas o 10. Lluosi gyda, reit, lliw arall, mwyn meddwl coch neu gwyrdd. So coch mae 4 a mae gwyrdd, felly tebygolrwydd o ddim cael glas wedyn, bydde 5 eto, mas o 9, lluosi gyda, arall 4 mas o 8. Felly mae hwnna yn rhoi ateb i ni, 5 lluosi gyda 5 yw 25, lluosi gyda 4 yw 100. Okay? Felly mae'r ateb na yn 100 mas o 720. Reit, bydd rhain union yr un peth a hwnna, achos mae'r digwyddiadau, okay, maen nhw'r un llythrenau dyn ni, maen nhw jyst trefn gwahanol, felly 100 mas o 720 a 100 allan o 720. Felly ni wedi gweithio rheina mas. Beth yn byty de? Y glas, glas a wedyn y lliw arall. Reit, glas i ddechrau yw 5 mas o 10. Lluosi gyda glas ar aildro, 4 mas o 9. Lluosi gyda red. Y lliw arall wedyn, so coch neu gwyrdd, so mae 5 i gael fyna. 5 mas o 8. Felly unwaith to, mae hwnna'n dod mas i 100 dros 720. A mae gyda ni'r un peth eto mewn trefn gwahanol. Fyna. Felly, beth sydd angen i ni wneud nawr, gyda pob un o'r digwyddiadau gwahanol yma, hwn, a hwn, i wadio nhw gyd. Felly mae gyda ni 100, 100, 100, 100, 100, 100, 600, a 660, dim 660, a 60, felly'r ateb yw 660 dros 720. A mae'r atebion yr un peth. Felly dyna yw ateb y cwestiwn hyn. Okay? So mae rhaid chi meddwl am y ffyrdd gwahanol o gallu cael yr ateb. Iawn? Yn amlwg mae'r ffordd hyn felly gyda bach llai o waith cyfrifol. Enghraifft arall, mae gan Matthew 6 o gardiau. Mae e'n dewis 3 o'r cardiau ar hap, dyw e ddim yn rhoi unrhyw gardiau yn ôl. Cyfrifwch y tebygolrwydd bod y cerdyn cyntaf yn 7, yr ail gerdyn yn 5, a'r trydydd cerdyn yn 6. Okay? Felly tebygolrwydd o cael 7, a wedyn 5, a wedyn 6. Okay? Yn y trefn na. Felly tebygolrwydd o cael 7 y tro cyntaf yw 1 allan o, mae gyda ni 6 cardiau, felly 1 mas o 6. Wedyn ni moyn 5, so 7 a wedyn 5, so a lluosi 5, mae gyda ni 4 carden 5. Mas o, ni wedi dewis 1 carden, a ni heb rhoi yn ôl. Okay? Felly mae gyda ni 5 carden ar ôl. Lluosi gyda, red. Ni wedi dewis wedyn un o'r 5s na. Okay? So mae pwy un, ni wedi dewis hwnna gwedwch. Mae gyda ni wedyn y tebygolrwydd o cael 6. Faint o 6 sydd gyda ni yw 1 mas o, faint o cardiau sydd ni 4. Reit, cyfrifo hwnna, 1 lluosi gyda 4, lluosi gyda 1 yw 4, allan o 6, lluosi gyda 5 yw 30, lluosi gyda 4, 120. A dyna'r tebygolrwydd o cael 7, 5 a wedyn 6. Okay. Cyfrifwch tebygolrwydd bod lluoswm y rhifau a'r 3 cherdyn Matthew yn rhif ciwb. Felly lluoswm yw beth sy'n digwydd pan chi'n lluosi yr rhifau sydd arno'r cardiau. Okay? Reit, rhif ciwb wedyn. Rhif ciwb yw y rhifau chi'n cael pan chi'n ciwbio rhif. Okay? Pan chi'n lluosi'r un rhif, tair gwaith. Felly os chi'n edrych yno 5, 5, 5, 5 a 6 a 7, yr unig rhif ciwb gewch chi o fyna yw os bod chi'n lluosi 5, gyda 5, gyda 5. Okay? Felly beth i ni moyn fan hyn yw'r tebygolrwydd o gael 5,
a 5, a 5. Okay, achos rheina sydd yn neud rhif ciwb i ni. Felly tebygolrwydd y cael 5 gyntaf yw 4 mas o 6. Llosi wedyn, ni wedi dewis un o'r 5s na, so felly mae 3 dyn ni, mas o 5. Llosi gyda, ni wedi dewis un o'r 5s na to, mae gyda ni 2 mas o 4. Llosi o'r top, 4, llosi gyda 3, llosi gyda 2, yw 24. Allan o gwylod 6, llosi gyda 5, llosi gyda 4, 120. A dyna yw nateb ni. Okay? A wedyn cyfrifwch y tebygolrwydd bod swm y rhifau ar 3 chardyn Matthew yn 17. Felly swm nawr yw adio nhw. Felly mae rhaid i ni meddwl o'r cardiau yna fel i ni'n mynd i gallu cael swm o 17. Wel, yr unig ffordd gewn ni 17, felly ni cael 5, adio 5 yw 10, adio 7, mae hwnna'n neud 17. Just checwch bod unrhyw beth arall ddim yn neud e. 5, 5 a 6, na. 5, adio 6, adio 7 yn neud 18, felly na. Yr unig ffordd gewn ni 17 yw 5, 5 a 7. Felly, be ni'n mynd i wneud yw cyfrifo y tebygolrwydd o gael. Ni moyn cyfrifo'r tebygolrwydd o gael 5 a 5 a 7, achos bod adio rheina yn neud 17. Felly 5 tro gyntaf yw 4 mas o 6. Llosi gyda, ni wedi dewis un o rheina. Felly mae 3 dyn ni, mas o 5. Llosi gyda tebygolrwydd o gael 7 tro ola yw 1 mas o 4. 4 llosi gyda 3 yw 12, llosi gyda 1 yw 12, mas o 120. Reit, mae 5, 5 a 7 yn neud 17. Iawn, ond mae hwnna'n un digwyddiad. Beth arall gallai digwydd yw gallai ni cael 5, wedyn gallai ni cael 7, a wedyn gallai ni cael 5. Felly, y tebygolrwydd o gael 5 tro gyntaf, 4 mas o 6, llosi gyda 1 mas o 5, llosi gyda 3 mas o 4. Unwaith to, yn amlwg, ni'n mynd i cael yr un ateb, achos yr un faint o gardiau sydd, a wedyn beth arall gallai digwydd yw gallai ni cael 7, 5 a 5. Sef 7 tro gyntaf yw 1 mas o 6, llosi gyda 4 mas o 5, llosi gyda 3 mas o 4, felly 12 mas o 120. Okay? A na'r unig ffurf gallwn ni gael 17, a beth ni'n goffo wneud gyda'r rhain i gyd nawr yw ni'n gorfod adio nhw. Felly 12 mas o 120, adio 12 mas o 120, adio 12 mas o 120 yw 36 allan o 120. Okay? Gallwch chi, os ych chi moyn, cyfrifo hwn, a wedyn wneud 12 mas o 120, llosi gyda 3, chi'n llosi y dau rhif 12 a 3, a chi'n cael yr ateb na. Okay? A dyna'r ateb yn fyna. Yn y cwestiwn fan hyn, rhowch gynnig arno fe, a wedyn bydd yr atebion yn ymddangos. Dyna'r ateb cyntaf. Fi am mynd i tynnu sylw at o'r B. Darganfodwch y tebygolrwydd bod swm y rhifau sy'n cael ei dewis yn fwy na 9. Felly ni moyn 10 neu fwy. A os ych chi'n edrych yn o'r rhifau sydd gyda ni fyna, yn amlwg, mae adio lot o'r rheina yn mynd i roi rhif sy'n fwy na 9. Felly, os ych chi'n meddwl am y cyfuniadau sy'n neud mwy na 9, mae yna nifer na. Felly, meddyliwch beth yw'r gwrthdraw na. Darganfodwch y tebygolrwydd bod swm y rhifau sy'n cael ei dewis yn 9 neu llai. Os ych chi moyn rhif sy'n... Wel, pwy rhifau fyna byddai'n neud 9 yw 3 adio 3 adio 3. Hwna yw'r rhif lleiaf gallwn ni gael. Felly, beth allwn ni wneud yw cyfrifo tebygolrwydd o cael 3, 3 a 3. Y tebygolrwydd o cael 3 y tro cyntaf yw 4 allan o 6, llosi gyda 3 mas o 5, llosi gyda 2 mas o 4. 4 llosi gyda 3 yw 12, llosi gyda 2 yw 24. Felly dyna'r tebygolrwydd o cael rhif sy'n 9 neu llai. Felly, os ych chi moyn popeth arall, rhif sy'n fwy na 9, felly yna gyd sy'n angen chi wneud yw tynnu wrtho un cyfan. Felly, gallwch chi tynnu'ch ateb o hwnna. Felly, 120, tynnu 24 yw 96 mas o 120. A dyna'r beth byddai'r tebygolrwydd o cael rhif
sydd yn fwy na 9. Felly, os ewch chi trwyddo pob digwyddiad arall, bydde fe felly cymerau fe amser, ond dylech chi cael yr ateb na. A wedyn cut, ar gyfer eich tebygolrwydd bod lluosog y rhifedd sy'n cael ei dewis yn 36. Yr unig ffordd o greu 36 mas hwnna yw 3 lluosog 3 lluosog 4. Felly mae angen i chi cyfrifo tebygolrwydd o cael 3, a wedyn 3 a wedyn 4. Ond cofiwch, gallwch chi cael 3, 4, 3, neu 4, 3, 3. Felly tebygolrwydd o cael 3 a 3, a 4 yw 4 mas o 6, lluosog gyda 3 mas o 5, lluosog gyda 1 mas o 4, sef 12 mas o 120. Felly hwnna, tair gwaith, felly yr un tebygolrwydd o blaen, 36 mas o 120. Cwestiwn bach arall, mae troellio teg isod yn cael ei droi tair gwaith. Darganfydwch y tebygolrwydd bod o leiaf 2 o'r troion yn glanio 4. Felly mae hwnna'n cael ei troi tair gwaith. Yn amlwg sy'n digwyddiad dibynnol dyn ni fan hyn, maen nhw'n anibynnol. Ond darganfydwch tebygolrwydd bod o leiaf 2 o'r troion yn glanio'r 4. So, o leiaf 2 o'r troion yn glanio'r 4. Felly meddyliwch, gallech chi cael 4, 4, dim 4. Ond gallwch chi hefyd cael bod chi'n cael 4, dim 4 a 4. Ond gallwch chi hefyd cael dim 4, 4, 4. A wedyn gallwch chi cael 4, 4 a 4. Felly cyfrifo rheina, tebygolrwydd o cael 4, ac yn o'r un nhw yw 1 dros mas o 4, lluosi gyda tebygolrwydd cael 4 ail tro, 1 mas o 4, tebygolrwydd wedyn o bido cael 4, wel mae 2, 3 a 5 na, felly 3 mas o 4. Okay? 1 lluosi gyda 1, lluosi gyda 3, yw 3 mas o 4, lluosi gyda 4, lluosi gyda 4, yw 64. Yn amlwg bydd y tebygolrwydd hyn yr un peth. A wedyn y tebygolrwydd o cael 4, 4 a 4 yw 1 mas o 4, lluosi gyda 1 mas o 4, lluosi gyda 1 mas o 4, sef 1 mas o 64. A be ni'n goffo neud gyda'r rheina i gyd i wadio nhw. Felly 3, 3, 3 a 1 yn neud 10 allan o 64. Okay? A dyna ein ateb ni. Iawn? Felly dyna y gwaith ar tebygolrwydd haen uwch. Gobeithio bod y fideo wedi bod o gymorth i chi. Okay? A mwyn profi faint i chi yn cofio o gynnwys y fideo. Okay? Cewch i'r tab adnoddau a ceisiwch y quiz sydd yn fyna. Okay? Diolch yn fawr iawn.